नमस्कार, द वॉइस न्यूज से मैं प्रगति सिंह, जहां प्रतिदिन हम बताते हैं आपके आसपास की जुड़ी घटनाओं के बारे में, जिसका है सीधे जनता से सरोकार। एक नजर आज की सुर्खियों पर। देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का आज सिलवासा स्थित नमो मेडिकल एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया। कॉलेज के छात्रों ने उनसे बातचीत की और विचारों का आदान प्रदान किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वामी विवेकानंद विद्या मंदिर जंडा चौक का उद्घाटन किया और सिलवासा में एक सार्वजनिक समारोह को संबोधित किया। प्रदेश की समृद्ध ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर पर प्रकाश डालते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि पर्यटन क्षेत्र का विस्तार केंद्र शासित प्रदेश में रोजगार के नए अवसर उत्पन्न करेगा। साथ ही माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सिलवासा में अथाल ब्रिज गेम जोन फेज 2 का उद्घाटन किया। उल्लेखनीय है कि इस गेम जोन में शूटिंग, बास्केटबॉल और अन्य सुविधाएं उपलब्ध है, जो भविष्य में केंद्र शासित प्रदेश के बच्चों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आगे बढ़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। इसके बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज नरोली ग्राम पंचायत का दौरा किया, जहां ग्रामवासियों ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। वहां से उन्होंने पृथ्वीराज चौहान स्कूल का दौरा किया और अत्याधुनिक शैक्षणिक सुविधाओं का जायजा लिया। Good morning, everyone. Today we had a visit of our Honorable Madam President of India, Srimati Draupadi Murmu, in our Namo Medical Campus. We are truly privileged that she came in our medical college and she visited us and she shared her experience of becoming, how she became a president, how she faces, what challenges she faced and everything. She shared some personal life experiences and she gave us many tips and tricks. And she even told us about how we can treat people, how we can be a good doctors and everything. Thank you. I am Milishan, a student of Government Engineering College, Daman. It is an honor that I got a chance to interact with our President Madam today. She shared her tips and tricks on how we can continue with our student life here. We are very honored that we got a chance to meet our President Madam today. Our Administrator Sir, our Prime Minister Sir and our President Madam, we are very thankful to everyone that we got a chance in this UT of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu to continue our colleges. Thank you. I am Visha Nayak, a first-year textile design student from NIFT Daman. We are incredibly grateful to have had the honor to have an interaction with Madam President today. She was incredibly proud of how the UT has progressed in the past 4 to 5 years, especially in the field of education. She also inspired us to serve the nation and help its people despite being in various fields of education. Thank you. I'm Pranali Gimbal, finally MBBS student in Namo Medical College, Silvassa. We are honored and privileged to meet the President of India. Ma'am was very proud to know that the students from DNH have progressed and had development in every field of education. मैम ने हमें पूछा कि आपको डॉक्टर ही क्यों बनना था, तो हमने बताया कि it's a privilege to be a doctor and serve the nation. And ma'am has given us more courage and Ma'am has given us inspiration to be a good person and serve the nation. And at the last, I would like to thank the Prime Minister Sir for giving us the opportunity to be a doctor. Thank you. આજે નમો મેડિકલ કોલેજમાં પ્રેસિડેન્ટ મેડમ આવ્યા હતા. અમે નેશનલ લો યુનિવર્સિટી સિલવાસા કેમ્પસથી અહીંયા રિપ્રેઝેન્ટ કરવા આવ્યા હતા, જેમાં પ્રેસિડેન્ટ મેડમે અમને એ રીતના કીધું કે તમે લો ફિલ્ડ કેમ ચૂઝ કરી છે એના ઉપર એમને થોડીક જાણકારી આપી અને એ બહુ ખુશ થયા કે લોની ફિલ્ડમાં અમે જે આગળ વધી રહ્યા છે એ હિસાબે અમે સોસાયટીને સર્વ કરીએ અને આગળ વધતા જઈએ. મારું નામ પુનિયાભાઈ શાહ છે. હું નમો મેડિકલ એજ્યુકેશન એન્ડ રિસર્ચ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ સિલવાસામાં છું. આજે પ્રેસિડેન્ટ મેડમ અમારા કોલેજમાં આવ્યા, એ અમારું બહુ મોટું સૌભાગ્ય છે અને એમના માટે અમે ધન્યવાદ કરીએ છીએ પ્રેસિડેન્ટ મેડમને. એમને એમના લાઈફની ટિપ્સ અને એક્સપિરિયન્સ શેર કર્યો, એ અમારા માટે જીવનમાં બહુ હેલ્પ કરશે અમને. એના માટે પણ હું એમને બહુ ધન્યવાદ કરું છું. द वॉइस न्यूज के लिए सिलवासा से कुणाल मेरा की रिपोर्ट। खबरों में बने रहने के लिए तो वॉइस न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।